Ça va, bienvenue à Leabhar-mheas avec moi, Owen B. O'Murku, agus an tatanseo avec Leabhar Fraincise, no bande dessinée. So Úrscéal grafach mór míltach tov, tá sé olmhór aigen féile me alle seach sa scálan an seo. Ach an teletar an gan no Shangri-la, le Babelet, agus is Úrscéal grafach atá a bhín sa play leis an fictionóliaachta, agus tá sé anna bha gaime adháil aine an húsan rud seo dá ggurfa é níl Frankis líofa gom. Tá méid ortha de léamh natanga gom ach neadidir bhfuil mu ggóhan fósa gom rudí hiiscint ar fad agus iireachta bhí i léamh rud seo chur le mo chud Frankise. Agus amachchan seo beidir go méid mo ggóhan gom na cheart a thuirtear le héid seo agus tá riar marbúnan agus roint leabhar fegar marbúnan agus roint leabhar eile a ghlach tú fas ama agus mé a léamh so cinál leag me bhfuil mé go agus gus mé léamh lána idir na sleachta as a lé mé. Agus com má tan alíonn a raibh fád. Is scéal maitán cé go méid gur chail mé chuid banin sé marijuana na lándas na scéalta fictionálaachta seo le sochaí sór chaptlaíoch agus tan tótachas go mór an tosaigán agus bíon dram cinál éigen an ag gurí chur na chuine sin agus tá daine an daine bhfuil meascán géineach idir anmheith agus daine antú agus is fóchaíine iad an scolábhe sa tochaí sin iad agus an sin ní bhuilig mé deire armh ach so sin roint téimi ectar go hána a bhinic san scéalta seo. Tá chuid an alíonn a raibh ar fad. Neadidir mé man anna haismáin de ggheartach beidir má ecinn sibh PC an seo so PC mar sin agus tá cinna dro deir an leir tá na daithne atá ann fear yes agus fearáling tá cinná siimplíocht a baint le chuid nu nach míon mór an de héachs or the chaintown agus rud a bhhainna bhreas agus bain sé seo leis an stíl alína beidir nó leis an aspa cumas Frankis a weimse chuma ach bhí roint in a charachtar tá siad caithfh éadaí tá anchasúil tá na haigeanna deartha ar bhealachta anchasúil tá sé cinál ní dachar a rá céir a autorú rí sé le beidir gomáin sin leis an aspa cumas ach beidir de seo ran roiint seo so níos an bhaint sin sin, tá sé go háling. Agus fiú an clúdach é hain cinál spásra an mód an atmosfér agus le héid sin. Tá sé sin go das agus beidir go mé pí sin de. So cinálín tá fiúáin le déanamh ar roint spás lunga roint stáisiún spás tá d an atictóirliú agus tá drama isrú agus tá drama géirí chur a gcuine I gcuine cinál an bhfuir leis an drama atá ganas ar gachéan agus chuna daoine fi chuise agus le héid agus an sin tá tótachas an agus an caplachas agus daoine géirí chur na chuine sin idir go mé fictúir nó bhá go das beidir go mé cinál dro dhear an rud a beidir bhfuil an bhil ar fad ach is dócha hanse lom tá na Francaigh agus lucht na Frankise anna bha ag déanamh Úrscéal a grafacha tá sé anna bhór ina ggóiltar siúd is an cinál ar fáisiú an leir seo. Itáliad ar siad san idáil ach bhí coppla rud nílanir sin Frankise go ach bhí coppla rud sa Frankis a híal mé go méidir go bhain sé le Quebec ach beidir go dul múr má hebh sin. Ach ar nó mai tá sé go das tá alíonn an bhá beidir bhfuil an scéal go má ní lista go ach higus an chuid smáide agus bhí sé brat anmhach agus tá a leid sin bán na desinné Úrscéal a grafacha sa gaige gur hasasta mé cean nua a bhleise agus rial agus fúling go mórí agus dinamíocht cuppa eile bhleise as seoach agus tá ról na Úrscéal a grafacha bhád níos táhachtta I litríocht na Frankin number atá litríocht in éan ar nóig ach le dúrnán de blianta nuas tá roint dramana éis Úrscéal a grafacha chuir an cín sa gaige mar atá Cartoon Saloon na cín faoi vitasólacht na hhéir an bhíneocht agus ruúrdeocht
Tá lucht leabhar brach tríéis roiinte dhéanamh tá inis dalan éarna denmh tintin agus asterix agus tá roiint fáis an leis cuasaí mar bhí dé beidir déimlíon lehin. Tá an béal beoch bocht an agus tá coppla an nach bhfuil cuioine bhar thuis. Ach bhrálam go mbeach níos mó an agus asúlam go méid amach seo mar sin. A bíantó, weimse an pí marchu agus lerbhas ba mar caiint ríis glúam.